Yog tias hais tau rov qab qhov mus txog qub mas plaub pib kiag na. Plaub pib kiag. Ob pib os. Hais txog qub mas deev ob pib, ho yog dhau tod deev plaub pib kiag. Dhau tod mas plaub pib kiag, tias txog qub mas ob pib no. Ob pib, ob pib, hais dua. Yog koj hais dhau tod mas rau kuv puav. Zoo li kuv yog, zoo li peb plaub tus me koob, peb hais lawm ntu txog tav no, peb hais tau qaib lab quas lawm qaib lab, noog ub quas noog ub, kaj ntug li ntug qab ntug tuag, nkaus hnub tawm li zawm, ziab zuj zus kuv niam lawv kuv txiv. Hais dhau kiag qhov tod, lub luag txog qhov no zaum no kuv dhau me ob los, ob los ob pib na, ob pib, ob pib, plaub los.